Il s'agisse de spectacles musicaux, de rencontres littéraires ou encore des ateliers d'écriture dont vous êtes friands. Et d'écriture, il en est donc bien évidemment question tout au long du mois de mars, puisque je vous rappelle que le Printemps des poètes est un événement national qui reçoit le soutien des ministères de la Culture et de l'Éducation nationale. Le Printemps des poètes, c'est donc chaque année l'occasion, tout au long du mois de mars, de promouvoir et de redécouvrir ce genre littéraire aux formes infiniment variées, qui vont du sonnet au calligramme, du rondeau à la ballade, en passant par l'ode ou encore, depuis quelques années, le slam. Et pour les 25 ans du Printemps des poètes, la thématique retenue se révèle tout en esthétique et en délicatesse, puisqu'il s'agit de la grâce. Pour reprendre le propos de Sophie Nolot, qui est directrice du Printemps des poètes depuis 2018, la grâce, avec son accent circonflexe qui hausse en un instant le ton, la grâce dans tous ses états, du plus sublime à celui brutal et définitif qui foudroie sur le coup. La grâce, mesdames et messieurs, nous vous proposons de la célébrer à travers un cycle d'une richesse inédite de 10 actions en tout genre à la médiathèque du Centre culturel, ici donc, mais aussi dans les médiathèques de quartier. Toute la programmation, vous la retrouverez bien sûr en ligne sur notre site portail, STRL Médiathème, et sur notre page Facebook. C'est aussi l'occasion pour moi de vous rappeler que le nouveau réseau des médiathèques de l'STRL réunit désormais les 10 médiathèques qui vont de Fréjus à Saint-Raphaël et enfin, jusqu'à Saint-Égulphe en passant par Saint-Raphaël, qui vous propose une offre complètement inédite de ressources numériques, un catalogue de 300 000 exemplaires pour la somme maximum de 5 € par an. Et ça aussi, c'est une très très belle réussite. Mais pour revenir à notre propos, à notre actualité, je vous propose, avant de vous immerger dans un océan de grâce poétique et musicale avec la compagnie Gastine, de mettre à l'honneur les 30 participants de notre concours de poésie que nous avons intitulé « À la grâce de l'eau ». Et plus spécifiquement, bravo aux 9 lauréats qui ont reçu le plus de votes du jury et qui vont vous lire leur texte tout à l'heure. Le jury de ce concours était composé de la compagnie Gastine, que vous allez écouter tout à l'heure en musique, de mon excellent adjoint, Claude, de Théo, notre bibliothécaire qui aime autant le black metal que le cinéma, que la poésie classique. Et on est très très fiers de l'avoir parce que c'est unique. Hein. Vous pouvez les applaudir, hein, franchement. Hein. Et puis, bien sûr, il faut penser à tous les travailleurs de l'ombre. Emmanuel, qui s'occupe de toute la programmation culturelle. De nos régisseurs, de nos techniciens, de nos bibliothécaires, des communicants, des administratifs, tous ceux qui font ce travail de l'ombre pour vous offrir ce genre de spectacle. Alors, avant de céder la parole à la compagnie Gastine, donc vous aurez compris que ce sont des poèmes plus ou moins classiques, certains modernes, même des chansons de Nougaro, mises en musique et en voix. Je voulais profiter de ce moment pour quand même dire quelques vers, parce que Printemps des poètes sans dire un poème, ce serait dommage. Et j'ai pensé à Max Jacob. Figurez-vous que ça fait un petit peu plus de 80 ans aujourd'hui que Max Jacob est décédé au camp de Drancy, dans le camp de Drancy en déportation. Alors sans Max Jacob, il n'y aurait pas eu de surréalisme, il n'y aurait pas eu de mouvement dada, et la poésie du XXe siècle en aurait été complètement différente. Alors, j'ai choisi un poème qui s'appelle précisément « La grâce ». Et j'ai essayé de ne pas trop le bousiller. Hein. Si la grâce est votre parole, que mon ouïe soit aux aguets. Si votre grâce interroge, ne me rendez pas muet. Si ta grâce est un regard, que mes 2 yeux s'en emparent. Si la grâce est un moteur, au paradis de ton cœur, mon Dieu, vers ces citadelles, fais qu'à mon tour, j'ai des ailes. Je vous remercie. Donc maintenant, on passe la parole à... N'oubliez pas, jeudi prochain, un café littéraire avec Alexandre Mexis qui est là, sur mes chemins d'Ulysse, donc à 18h30 à la médiathèque. Sur inscription à l'accueil du centre culturel. Et maintenant, place aux lauréats du concours de poésie. Donc nous allons commencer cette balade au bord de l'eau avec 8
8 textes qui vont être dits par les auteurs, la plupart. Et donc j'invite le premier, qui n'est pas l'auteur, Théo, qui va lire le texte d'une personne qui n'est pas du tout dans la région, mais qui nous a écrit un très beau texte sur l'eau. Bonsoir. Pour jouer de mes rimes, je veux élire un thème. Atteindrai-je la cime d'un délicieux poème? Alors je choisis vague, mais quand j'écris ces vers, le mot déjà me nargue. Il court et saute en l'air. Il va dans tous les sens, excusez-moi. Il va dans tous les sens lorsque je concrétise. Il m'échappe et s'élance, riant de ma bêtise. Capricieux, il me dit, sur un ton solennel, écris ta poésie et ne sois pas rebelle. Les vagues de la mer n'offrent point de gageure, et ce vocabulaire est un peu réducteur. Toi qui prônes l'abstrait et qui monte sa garde, pardonnez-moi. Toi qui prônes l'abstrait et qui monte sa garde, mon sens au figuré vaut que tu t'y attardes. N'aie pas le vague à l'âme, ne crains pas le ressac, et lorsque je te blâme, sors les mots de ton sac. Ô vague, ô désespoir, Calilopée, mon ami, puis-je fonder l'espoir de vivre en poésie? Viendras-tu me guider de ta digne éloquence et ta voix enchantée pour que mon âme danse? Divine Néréide, au regard de velours, l'eau est si intrépide, venez à mon secours. De grâce, Poséidon, offrez-moi de l'audace. Ce voyage est bien long, et les muses sont lasses. Je me suis embarqué, navigue la galère, et me voici largué au beau milieu de la mer. Obstinément je rame, j'affronte dans l'effort les dangereuses larmes. Arriverai-je au port? Ô vagues scélérates, ô effroyables ondes, lorsque l'orage éclate, vous êtes furibondes. Mon mot vous ressemble, car il m'a torturé. Les rimes que j'assemble sont de vagues idées. Mais à Saint-Raphaël, c'est l'eau bleue de la mer qui m'offre la vie belle, loin de mes jours amers. Mon esprit est en veille, mes pensées sont parties, et dans une bouteille vogue ma poésie. Merci beaucoup. Valérie. La mer est là, devant moi, bleu acier, bleu tendre, le bleu de mon enfance acidulée, le bleu profond de tes larmes d'enfant sans fin que je séchais du bout de mes doigts. La mer est là, intemporelle, immortelle, irradiée. Suis-je sirène, homme des cavernes, ou femelle haletante dans l'attente de l'enfantement, du retour de l'amant, de la maîtresse rêvée ou trahie? La mer est là, elle ouvre ses chairs, généreuse, pure, parfaite, prête à reprendre ses droits. La mer est là, elle en appelle à mes désirs, à mes rêves d'elle, mes rêves fous de pirates effrontés, de jeunes enfants insouciants qui bouffent la vie sans se soucier de l'après. La mer est là,
Je n'ai plus qu'un seul désir, je n'ai plus qu'une seule envie, m'engouffrer en elle, descendre au plus profond de ses replis, mémoires abyssales, riches de vie non encore advenues, riches des morts qui ont jonché son histoire, comme autant de héros sans blason, crucifiés sur l'autel de ses passions. La mer est là, j'y plonge enfin, chair tendue, bras en croix, sacrifice ultime. Acmé du plaisir, coït monstrueux, avec la plus belle, la plus insoumise, forcément féminine, avec toi, avec moi, enfin réunis. Et même toi qui n'es plus, tu es là, au cœur de la mer aux bras immenses, qui t'enlace sans fin, en un long baiser ardent, désir de ton désir d'eau, de salive salée, d'écume sacrée, au creux de ton corps, océan de vagues étincelantes, de sable mouvant, sans fin. Merci. Diane. Bonsoir. Juste une image d'un peu d'eau recueillie dans une feuille dans l'estérel. C'est le début de mon texte. Recueilli au creux d'une feuille de chêne, dont délicat dans ce petit berceau, arche inversée d'une nouvelle alliance, tu reflètes la lumière du ciel dans l'estérel. Goutte naissante ou flot exubérant, tu nourris patiemment nos ruisseaux et rivières, usant les pierres par la ténacité de ton voyage. Source sacrée, eau de vie, mer, mer, Méditerranée de mon enfance, où je plongeais si souvent que je pensais que des branchies m'étaient poussées, abolissant le besoin d'air, confondant les univers de ton espace et du ciel en une ligne infime. Ton horizon donne à mon âme l'espace de s'inscrire dans l'infini mouvant. Mer déchaînée à gué, devant laquelle j'allais chanter bras écartés, pieds nus plantés sur les rochers, confrontant ta fureur de tempête. Tenant bon, je partageais ta force et revenais trempée et rayonnante, le cœur empli de plénitude, dans l'unité d'un dialogue intérieur continu. Pluie diluvienne et parfois grêle, que je contemplais fasciné par les zébrures des éclairs et les fracas du tonnerre, reconnaissante à l'abri des grandes baies. Crue qui emporte notre voiture au Pouroussé, le niveau monte et bloque les portières, et je prie. Dans mes rêves, mes prières sont exaucées, si je le crois. À l'époque, pas de portable. Un camion arrive avec une chaîne et un crochet. Merci au chauffeur d'avoir écouté sa voix intérieure. Eau qui rend la terre si belle vue du cosmos. Eau matricielle de notre naissance, genèse commune à tout le vivant dans l'océan primordial, qui transporte la mémoire de l'humanité et de la terre, nous connecte à notre origine et nous connecte et nous ramène au Créateur, qu'il soit souffle, explosion d'énergie quantique consciente ou terraformation d'un paradis. Eau du baptême, qui lave l'esprit et le corps, nous régénère et nous purifie. Eau du pardon, qui nettoie nos cœurs, éteint le feu de nos émotions bouillonnantes. Maîtrisée, elle transmute en lac de paix au cœur de nos cavernes, enfouies dans les profondeurs labyrinthiques de nos inconscients. Tu nous constitues, nous sanctifies par ta capacité à absorber et dissoudre, à séparer le subtil de l'épais.
larmes de nos chagrins et douleurs, de nos désespoirs, fatigues et renoncements. Larmes de joie, rire et pleurs qui coulent ensemble, sueur sur notre peau. Eau qui s'infiltre et désunit, déborde et noie, punit nos erreurs et notre inconstance. Glace figée et endormie. Nous t'avons sacrifié, sali, pollué, empoisonné et gaspillé. Je sais que je ne suis pas seule. Des millions d'êtres humains unissent leurs forces pour te respecter, lucides et concernés. Tu es nous, nous sommes un. Merci pour cette grâce. Anastasia. Tous ces beaux textes, vous les trouverez, je pense, bientôt sur le site de la médiathèque. Et dans les espaces. Ah oui, dans l'espace, oui, c'est pas mal. Ça fera des bulles d'eau, de poèmes surtout. Anastasia. L'appel de l'aventure, l'appel du lac. Sais-tu que tu es toi-même composé essentiellement d'eau? Je te propose ici la rencontre avec l'eau de tes émotions. Cette eau qui peut être gelée ou cristallisée à l'intérieur de toi. Depuis la douce sérénité d'une eau calme, as-tu déjà laissé tes yeux pleurer à chaudes larmes? As-tu déjà contacté le chagrin mélancolique? Enfin, as-tu laissé le feu de la rage traverser tes entrailles? Qui es-tu? Viens, je t'emmène dans l'eau. L'eau de tes émotions. Viens, avance. Quel souvenir, quel ressenti. Ferme les yeux. Respire. Te souviens-tu? Je t'emmène en voyage vers la mémoire des origines, le monde des fées de l'eau, un monde de pureté où le temps se fond dans l'éternel présent. Viens, entre, fais un premier pas dans l'eau. Qu'est-ce que tu ressens? Les sirènes vont venir à ta rencontre et te souffler des messages. Viens, rappelle-toi. Respire des pieds jusqu'à la tête. Donne-moi la main et avance. Oublie tout ce que tu sais. Viens, ouvre les yeux, je t'emmène en voyage. Patricia. Bravo. Le tic-tac d'une goutte sur le bord d'un volet, celui que l'on écoute avant de se lever, en se disant encore, tout
au bout de la nuit, faites qu'il pleuve aujourd'hui. À peine une pluie fine ou un petit crachin, juste une eau qui fait mine de mouiller le matin. Il en est des pluies douces, toutes brillantes d'eau qui fomentent la pousse de nos petits ruisseaux. Tout ce qu'on ne voit pas et qui montant en sève va préparer nos fleurs, à nous offrir leurs rêves. Un pétale mouillé, une herbe verdoyante, un espoir d'amarante au bord de nos allées. Infiltrant nos jardins, la goutte faite source va réveiller le thym, gonfler les jeunes pousses. Jusqu'à ce fameux jour où toutes nos rivières, comme un ruban d'amour et toute sa lumière, inonderont nos cœurs, noieront alors nos peurs. Et puis, la renaissance, comme un parfum d'enfance, celle qu'on nomme depuis longtemps printemps. Aurélie? Ah oui. Ah oui, il faut y aller. Hein. Elle était dans les gouttes d'eau. La grâce de l'eau s'invite dans ses mots, avec ses volutes, ses dentelles et ses échos. Elle libère l'âme et l'esprit des ressentiments. Elle ruisselle, traverse les tourments. En elle se trouve la plus douce des caresses, celle qui atteint le cœur et l'apaise. Elle effleure le vivant de la subtilité de ce toucher qui n'appartient qu'à elle, tel un souffle léger. Elle coule et déverse ses bienfaits, des racines de la terre jusqu'aux cœurs assoiffés, et chacun reçoit, perçoit cette onde qui abreuve l'âme à chaque seconde. Alors, avec tous mes frères rassemblés et unis, abreuvés et enthousiasmés par tant de beauté, nous formons une danse infinie qui nous relie et nous enchante pour l'éternité. Daniel? Je vais comme lire le titre. Coït marin. Ah, mais voilà. C'est pour ça. Voilà. Fait-elle l'amour, la mer, à l'anguille sous le ventre lourd des nuages gris? Sont-ce les spasmes d'un orgasme qui ondule son derme? Ou la houle qui la saoule de soupirs assouvis? Nue, pas farouche, elle frissonne, étendue sous la douche de la pluie. Stupide, une brise marine essaie de l'essuyer et le soleil de l'essorer. Elle est là, toute humide, sur sa couche profonde. Au loin, l'orage gronde. Lisse, sans rides, elle savoure l'après-amour. Qui a dit que la mer n'avait pour amant que l'océan? Oui, la question reste en suspens, hein, bien sûr. Sylvie? Miroir d'eau,
Dans le ruisseau, à l'eau douce et basse, l'enfant joue. Elfe joyeux saute de caillou en caillou. Ses bras levés tentent de saisir les lueurs que le soleil dentelle au travers les branches. Puis à l'ombre du grand saule, assis sur une pierre plate, se mire, fasciné par son reflet, dessine son portrait. Esquisse d'un doigt léger le contour de son minois, sa bouche qui lui sourit, et ses yeux sombres qui se confondent avec les ombres des feuilles qui, en bougeant, le font loucher. À son visage, il ajoute son chat, une fleur, sa maison. Mais les volets à peine posés, des carreaux de sa chambre, un éclat de lumière vient briser le miroir. Est-ce sa mère qui l'appelle? Il lâche le dessin de sa vie et sans se retourner, c'est à la grâce de l'eau qu'il le confie.